Donc, je passe à la dilution d'une solution aqueuse. بالعربية التخفيف ديال محلول مائي. La dilution, c'est un procédé consistant à obtenir une solution moins concentrée que la solution de départ. عملية التخفيف الهدف منها هو أننا كنحضروا واحد المحلول اللي كيكون أقل تركيز من المحلول الأصلي اللي كيكون عندي في الأول. كيكون عندي محلول مركز ومنه كنخفف، كنحاول نحصل على واحد المحلول ثاني أقل تركيز من المحلول الأول. Donc la solution de départ est appelée كنسموه إما solution mère ou bien solution initiale. La solution diluée كنسموه إما solution fille ولا كنسموه كذلك solution finale. Lors de cette opération de dilution, la quantité de matière de soluté A ne change pas. C'est-à-dire, la quantité de matière initiale اللي خديت راه كتبقى نفسها ملي كندير عملية التخفيف. N essentiel ديال واحد soluté A راه هي نفسها N final ديال هاد ال soluté اللي هو A. يعني ملي كندير عملية التخفيف راه la quantité de matière ما كتغيرش. حنا عارفين بأن la concentration molaire كيساوي la quantité de matière sur le volume. Donc la quantité de matière غتكون هي la concentration fois le volume. Donc la quantité de matière initiale راه هو التركيز البدئي C initial fois le volume initial est égal la concentration finale fois le volume final. مثلا كان عندي واحد المحلول خديت منه 10 مليلتر ودرت لها التحليل، درت لها عملية تخفيف la dilution. Donc le volume initial راه هو 10 مليلتر والتركيز initial راه كنكون عارفو، وبغيت نحضر من هاد 10 مليلتر مثلا 1 لتر. Donc le volume final غادي يكون هو 1 لتر، والتركيز final راه ممكن نحسبو باستعمال هاد la relation اللي كنسموها relation de dilution. Donc la relation de dilution راه هي C initial V initial égale C final fois V final. D'après cette relation, on obtient le rapport suivant. Donc le C initial à la C final est égal V final sur V initial. هاد le rapport هذا كنسموه le coefficient ou bien كيعطيني le coefficient de dilution اللي كنرمزو ليه بالحرف F. Donc F est égal C initial sur C final اللي في نفس الوقت كيساوي V final sur V initial. Donc لو نحسب le facteur ou bien le coefficient de dilution راه يكفي تستعمل، يعني الا كان عندك la concentration initiale و la concentration finale كدير la concentration initiale sur la concentration finale ou bien تقدر دير le volume final sur le volume initial. Le protocole à suivre pour la préparation d'une solution par dilution. Donc, أول حاجة كنديرو هو on prélève à l'aide d'une pipette jaugée le volume initial VI de la solution mère. Donc يكون عندي واحد المحلول اللي كنسموه المحلول الأصلي ou bien المحلول الأول concentré اللي كيكون عندي concentré، كناخذ منه واحد ال volume donné مثلا كنرمزو VI مثلا 10 مليلتر، كناخذها بهذه الطريقة. كنستعملو هاد ال pipette اللي كنسموها pipette jaugée لأن كتكون فيها واحد trait de jauge هنا، و le خاصها تكون في هاد الوضعية perpendiculaire على la pipette. ملي كناخدو هاد le volume initial اللي بغيت مثلا 10 مليلتر، هاد 10 مليلتر je dois la verser dans une fiole jaugée. مثلا بغيت نحضر 100 مليلتر كناخد une fiole jaugée de 100 مليلتر. بغيت نحضر مثلا 200 مليلتر كن verser هاد 10 مليلتر في une fiole jaugée de 200 مليلتر. بغيت مثلا نحضر 1 لتر كناخد une fiole jaugée de 1 لتر وكن verser فيها هاد 10 مليلتر اللي خديت. Et après, je complète. Avec de l'eau distillée jusqu'au trait de jauge. Trait de jauge هي هاد الشرطة هادي. Donc نكمل بالماء حتى لعند هاد الشرطة، ومن بعد يستحسن كناخدو نكمل ناخد كنزيد الماء حتى كنقرب لهاد الشرطة هادي، وكناخد une pipette وكنبقى نزيد قطرة قطرة باش ما نتجاوز هاد le trait de jauge. من بعد ملي كان ajuster le volume ديالي حتى لعند هاد le trait de jauge, je ferme ou bien كنسد هاد ال fiole ديالي هادي وكنحركها pour homogénéiser la solution. Donc هادو هما les étapes de la dilution. كاين 3: prélever à l'aide d'une pipette, jauger le volume initial VI. من بعد كتاخد ال volume initial وكديرو في une fiole jaugée اللي كتختارها انت على حساب le volume que vous voulez préparer. ومن بعد tu complètes avec de l'eau distillée jusqu'au trait de jauge et on agite la fiole jaugée pour homogénéiser la solution. Je passe un exercice. Donc, on prélève un volume VI égal 20 ml d'une solution aqueuse de sulfate de cuivre 2 de concentration C est égale à 5 10 à la puissance moins 2 mol par litre. Ce volume est introduit dans une fiole jaugée de 500 ml, puis on complète avec de l'eau distillée jusqu'au trait de jauge. Donc la première question, quelle est la concentration de la solution phi? يعني كان عندي la solution mère ou bien la solution initiale وكان عندي la solution phi. La solution mère خديت منه 20 مليلتر وال concentration ديالو هو CI اللي هي 5 في 10 ناقص 2. La solution phi, le volume ديالو هو 500 مليلتر، 500 مليلتر ديال la solution phi، يعني la solution finale. خصنا نعرفو la concentration ديالو شحال كتساوي. Donc هنا كنطبقو la relation de dilution اللي هي C initial V initial égale C final V final. C initial هو ال concentration molaire ديال la solution initiale اللي هي في هذه الحالة 5 في 10 ناقص 2، وال volume initial هو 20 مليلتر كنحولوها للتر، وال volume final اللي عندي هو 500 مليلتر كنحولها للتر، هي 0,5 لتر. في هذه الحالة ديال حساب ديال ال concentration بهذه العلاقة، الا كان عندي ال volume initial وال volume final بنفس الوحدة راه ممكن بلا ما نحول. كان عندي مثلا بحال الحالة ديالي هنا عندي 20 مليلتر و 500 مليلتر، هنا ممكن ما نحولش لان من بعد غنختازلو، واخا من بعد لا حولت راه غنختازل وغتبقى ليا نفس النتيجة. Donc من هاد العلاقة, d'après cette relation de dilution, C final est égal C initial fois V initial sur V final. Donc C initial هو 5 10 à la puissance moins 2 fois 0,02 sur le volume final اللي هو 0,5، غنلقى 2 في 10 ناقص 3 mol par litre، ولا نكتبها 2 في 10 ناقص 3 mol litre moins 1. Donc هنا راه بحال حولت بحال ما حولت. هنا ممكن ندير 5 في 10 ناقص 2 في 20 على 500 وغادي نلقى نفس النتيجة. La question 2, le facteur de dilution ou bien le coefficient de dilution. Donc هنا شفنا la relation اللي خصنا نطبقو: F égale C initial sur C final، او لا كنديرو V final sur V initial. Donc بالنسبة لهاد الحالة راه عندنا بجوج، عندنا C final هو 2 في 10 أس ناقص 3 و C initial هو 5 في 10 أس ناقص 2، اولا نطبق هنا V final اللي هو 500 500 مليلتر و V initial هو 20 millilitres. Donc العوض بحال بحال، هنا درت بال concentration 5 10 à la puissance moins 2 اللي هو ال concentration initiale sur la concentration finale اللي هو 2 10 à la puissance moins 3. وهنا درت les volumes. هنا عندي ال volume final هو 0.5 لتر وال volume initial هو 0.02 litre. Donc ملي كندير l'opération هنا le calcul ديالي كيعطيني le facteur dilution. Donc le facteur de dilution est égal.